Tocynnau, tocynnau ar gyfer trên bach yr Wyddfa, os gwelwch yn dda. O, diolch i chi, a diolch. Oh. Oh. Hmm. Os gynnoch chi docyn, mae'r trên ar fin gadael. O! O, dia! O, ges i nala fyna. Mae'n sbort teithio ar y trên, on'd yw e? Mae gen i stori gampus am drên. Hoffech chi ei chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori. Dacw'r trên! Dacw'r trên! Roedd Martha Cwningen wedi cynhyrfu'n lân. Heddiw, roedd hi'n mynd am drip ar drên bach yr Wyddfa. Tŵt tŵt! O, o, ydan ni'n mynd i weld y Ddraig Goch? holodd Martha yn llawn cyffro. Roedd Nain wedi adrodd stori wrth Martha am y ddraig goch yn curo'r ddraig wen mewn ffrae ar ben yr Wyddfa. O, twt lol, meddai Mam, hen chwedl 'di honna, sdim fath beth â dreigie. Ond chwinciodd Nain at Martha, doedd hi ddim cweit mor siŵr. I mewn i'r trên a'r taith. Lan, a lan, a lan i gopa'r Wyddfa! Waw! Ni mor uchel â'r cymylau! meddai Martha. Weithiau, mae copa'r Wyddfa yn y cymylau, a chi'n methu gweld unrhyw beth, ddim hyd yn oed eich traed. Hw, hw! Edrychodd Martha o gwmpas y copa a sylwodd ar ogof. Hmm, meddyliodd. Byse'r ogof 'na'n gwneud cartref clyd i ddraig. Ni'n mynd i'r caffi, Martha! Paid â chrwydro'n bell! meddai Mam. A phob lwc yn dod o hyd i'r ddraig, sibrydodd Nain. Roedd cymaint o bethau i'w gweld ar y copa. Lilies yr Wyddfa. Geifr yr Wyddfa. Wow! Oh, phew! Ac olion traed enfawr. Olion traed enfawr? Beth yn y byd? Penderfynodd Martha ddilyn yr olion traed. At graig. Yna, at wrych. Yna, daeth Martha wyneb yn wyneb â draig goch. O, beth fyddech chi'n wneud petaech chi'n dod wyneb yn wyneb â draig goch? Sgrechen? Rhedeg bant? Neu wneud fel gwnaeth Martha a chynnig losin i'r ddraig. Hwm, malws melys, fy ffefryn, meddai'r ddraig. Ond well 'da fi nhw wedi tostio. Fi hefyd, meddai Martha. Hmm, a fi. Hmm. A chyn pen dim, roedd Martha Cwningen a Dewi Draig yn mwynhau gwledd o falws melys wedi'u tostio. Mmm, hyfryd. Mmm, blasus. O, whoops. Sori. Wrth i'r ffrindiau orffen eu gwledd, clywson nhw mam yn galw, Mae'r trên ar fin gadael! Ffarweliodd Martha a Dewi, gan addo dod i'w weld e cyn bo hir. Roedd Dewi'n hynod falch o gael ffrind newydd. Roedd hi'n gallu bod yn unig iawn ar gopa'r mynydd. Ar wahân i gwmni'r geifr, wrth gwrs. Ond wrth i Martha gyrraedd y trên, daeth cawod drom o law. O, na! Mae'r glaw wedi diffodd tân yr injan! gwaeddodd y gyrrwr. Does dim posib ail-gynna'r injan. Bydd rhaid i ni aros ar gopa'r Wyddfa drwy'r nos. O, roedd Mam a Nain yn poeni'n arw. Ond roedd Martha yn meddwl yn galed. Edrychodd draw at yr ogof ble roedd ei ffrind Dewi yn byw. Ahem, Mister Gyrrwr, dwi'n siŵr i mi weld sachad o danwydd sych rhwla wrth ymyl y caffi. meddai Martha. Do fe? meddai'r gyrrwr. Wel, pawb i fynd i chwilio am y tanwydd! galwodd y gyrrwr. Ond tra roedd pawb yn chwilio, arhosodd Martha yn ei hunfan, a galwodd ar ei ffrind. Dewi! Ni angen dy help di i ail-gynna'r tân. A phleser, meddai Dewi. Agorodd ei geg yn fawr fawr a saethodd fflamau tanboeth ar stôf y trên bach, gan ail-gynnu'r tân yn yr injan. O, hwrê! Daeth y gyrrwr yn ôl at y trên a chrafu i ben. Dirgelwch y dirgelion! Sut wnaeth y trên ailgynnau ei hun? Chwibanodd y gyrrwr. Pawb mewn i'r trên! Bant â ni! Hoffech chi gael draig fel ffrind? O, a fi! Sgwn i os aeth Martha am drip arall nôl lan i gopa'r Wyddfa rywdro. Mae'r ateb yn y gân. Un, dau, tri, dyma hi. Dyma'r orsaf, ond ble mae'r trên bach? Hmm. O, dyma fo! Dacw'r trên yn barod yn gynnar yn y bore. Rhedwn tua'r orsaf, un, dau, tri. Gyrrwr bach yn tynnu, yn tynnu ar y lifer. Pwff, pwff, Siw, siw, i ffwrdd â ni. Beth am ganu eto? Dacw'r trên yn barod yn gynnar yn y bore. Rhedwn tua'r orsaf, un, dau, tri. Gyrrwr bach yn tynnu, yn tynnu ar y lifer. Pwff, pwff, Siw, siw, i ffwrdd â ni. Dacw'r trên yn barod yn gynnar yn y bore. Pwff, pwff, siw, siw, i ffwrdd â ni. O, wi'n caru cân a stori dda. Ydych chi? O, gwych. Wela chi 'to. Mmm, blasus.